Club Junta, building better Africa. Ni nthawi ya nkhani ndipo muli ndine Elvis Sowahowa, koma poyamba nayi mitu yake. Ripoti lapeza kuti dziko lino silikuchita bwino pa nkhani za ufulu wa anthu. Chiwerengero cha anthu omwe amwalira mu nyengo ya Khrisimasi chatsika poyerekeza ndi chaka chatha. Mu nkhani zina, bungwe la Transporters Association of Malawi lati lapeza kunyamula theka la chimanga chimene boma linagula mdziko la Zambia. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Club Junta, building better Africa. Ripoti lofufuza nkhani za chilungamo la chaka chino lapeza kuti dziko lino silikuchita bwino pa nkhani za ufulu wa anthu. Nthambi yochita kafukufuku ya National Statistical Office inachita kafukufuku okhudza chilungamo mmene chimayendera mdziko muno, ndipo zadziwika kuti pa ntchito ya ufulu dziko la Malawi silikuchita bwino. Mwezi Gausi ali ndi ripoti. Kafukufukuyu akuonesanso kuti nthambi zambiri za boma ndi zomwe zili patsogolo kuphwanyira anthu maufulu, ndipo nthambi ya polisi yatchulidwa kuti iyo imapanga nawo zimenezi. Malingana ndi nduna yoona zachilungamo mdziko muno a Charles Mhango, ati kafukufukuyi akuonesa mavuto ochuluka amene alipo mdziko muno pa nkhani ya maufulu. Poyankhulapo, mlembi wamkulu wa MHRC ya Habiba Osman ati zimene zikuchitika ndi zinthu zodandaulitsa ndipo boma likuyenera kuchitapo kanthu. A Osman ati dziko la Malawi likuyenera kuonesesa kuti maufulu a anthu akutetezedwa nthawi zonse. Anthu okwana 4 ndi omwe amwalira mu nyengo ya Khrisimasi ya chaka chino, malinga ndi ripoti la polisi. Izi zikutanthauza kuti chiwerengerochi chatsika ndi 55 kuyerekeza ndi anthu 13 omwe anamwalira mnyengo yomweyi chaka chatha. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti limene awerenga Pemphero Malimba. Mneneri wa polisi mdziko muno a Leo Chintembo ati ngozi zokwana 30 ndi zomwe zachitika mnyengo ya Khrisimasi ya chaka chino. Iwo ati ngozizi zachitika kuchokera usiku wa pa 24 Disemba mpaka pa 26 Disemba chaka chino, zomwe ndi zochuluka ndi 55 kuyerekeza ndi ngozi 19 zomwe zidachitika mchaka cha 2024. Ku chigawo chapakati, ngozi ziwiri zimene tinalembera, pafapo anthu okwana 6, pamene mchigawo chakumpoto mu ngozi ziwirinso pafa anthu okwananso awiri, pamene chigawo chakumwera pa ngozi imodzi wafanso munthu mmodzi. Ngozizi zambiri zikupangika chifukwa cha kusasamala kwa oyendetsa. Achimtembo apempha Malawi kuti azitsatira malangizo apamsewu, makamaka mu nyengo yachisangalalo. Dziko la Malawi lakhala likulembetsa ngozi zikuluzikulu mnyengo ya Khrisimasi mzaka zambuyozi. Unduna wa maphunziro ati ntchito ya maphunziro aulere a sukulu za sekondari iyenda bwino. Kuti iyende bwino, boma likuyenera kuunika zinthu zingapo zokhudza maphunzirowa. Mfundo ikudza pamene maphunziro mdziko muno akukumanabe ndi mavuto ambiri, monga kuchulukana kwa ophunzira mkalasi. Wezi Gausi afotokoza. Nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka ati ngakhale dongosololi lichepese nkhani ya mavuto azachuma kwa anthu amene amalipira fizi ya ana awo, komabe boma likuyenera kuona patsogolo pa nkhani ya maphunziro mdziko muno. Iwo ati ntchito ya maphunziro aulere aku secondary school kuti ayende bwino, pakufunika kuti boma liyike tsatanetsatane oyenerera zakagwiridwe ntchito kamaphunzirowa pofika mu chaka cha 2030. Poyankhulapo, mkulu wa bungwe la CSEC a Benedicto Kondowe ati zimenezi ndi zabwino, koma boma likufunika kuti liwonesese za mavuto ena amene nthambi ya zamaphunziro imakumana nawo mu dziko muno. Iwo ati boma likuyeneka kuti liwunike malipiro a aphunzitsi komanso kumanganso sukulu zina malo ovuta kufikirika. Boma la DPP lidauza mtundu wa Malawi kuti maphunziro aulere a sukulu za sekondale akhale akuyambika mu chaka cha 2026. Bungwe la Transporters Association of Malawi lati lapeza onyamula katundu oposa 50 kuti akanyamule chimanga cholemera matani 100,000 pa matani 200,000 chomwe boma la dziko lino linagula mdziko la Zambia. Izi zikudza patangodutsa pafupifupi sabata 2 bungwe litalengeza kuti likusaka onyamula katundu kuti agwire ntchitoyi. Pemphero Malimba wadza ndi ripoti. Wofalitsa nkhani za bungwe la Transporters Association of Malawi a Frank Banda ati onyamula katunduwa akuyembekezeka kupereka galimoto zonyamula katundu zoposa 650 kuti zikanyamule chimangachi kuchipata mdziko la Zambia kupita ku nkhokwe zosungirako chimanga Za bungwe la National Food Reserve Agency kuKanengo ku Lilongwe. Abanda ati pakadali pano bungwe lawo likulondoloza ndondomeko zina kuti ntchito yobweretsa chimanga iyambe kumayambiriro a mwezi wa Januwale 2026. Iwo atsindika kuti akuyembekezera kuti ndondomeko yonyamula chimangayi idzatha kumapeto a mwezi wa Januwalewu. Mwezi wa Okutoba chaka chino, boma la Malawi lidasayinira mgwirizano ndi boma la dziko la Zambia wa ndalama zokwana 137 billion kwacha kuti ligule chimanga cholemera matani 200,000, omwe cholinga chake ndi kuthandizira anthu oposa 4 miliyoni omwe adakhudzika ndi njala m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Posachedwapa unduna za ulimi udati ndondomeko zonse zogula chimangachi zidatha ndipo umadikira kuti umalize ndondomeko zina monga kupeza onyamula chimangachi kudzafika mdziko muno. Tipitiriza nkhanizi posachedwapa. Club Junta, building better Africa. Kupitirira nkhani zathu, apolisi kuKanengo, mzinda wa Lilongwe, akwanitsa kupeza galimoto yomwe inabedwa usiku, excuse me, usiku wa Loweruka pa 27 December 2025 ku Area 49 mu mzindawo. Ofalitsa nkhani za polisi a Gresham Ngwira wati anthu akubawa anaba galimotoli lomwe ndi la a Modesta Kanyenda, atabanso katundu wina monga kanema wamakono, zoyimbira ndi masatifiketi omwe ndikuphatikizapo degree. Angwira ati akwanitsa kupeza galimotoli kutsatira kafukufuku amene anachita. Angwira afotokoza. Ife titalandira uthenga, tinathamangirako popezanso tinali kale pa ground kuchita ma patrols. Tinathamangirako kumeneku kumene tinakapeza kuti anthu athawa ndithu kulowera mbali ya mtawuni, ndipo kalondolondo wathu anatitengera mpaka ku Kamuzu Institute kumene mwamwayi mkulu amene anali atatsala mgalimotoyi ena atathawa, iyenso ndithu anayisiya galimotoyi kuchita abandon atachita mantha kuona ife tikumutsatira. Ndipo tikunena pano galimotoyo tili nayo ku ofesi kuno, ndipo takhazikitsa kafukufuku kuti tipeze anthu achiwembu amenewa. Aluso awiri a Rafael Chitsonga ndi a Elvis Muyawa alowa m'manda matupi awo alowa m'manda dzulo ku HHI mu mzinda wa Blantyre. Awiriwa anamwalira Lachisanu ndi aluso ena atatu pa ngozi ya galimoto ku Ntcheu pa ulendo wawo wopita ku Kayimba mu mzinda wa Lilongwe. Aluso ena atatu, Vincent Mkwinda, Macfarlane Banda komanso Wilfred Kapengule, ndomwe matupi awo analowa m'manda Loweruka ku Mangochi ndi ku Blantyre. Nduna ya chinyamata, masewero ndi chikhalidwe a Patricia Wiskes anali nawo pamwambowo. Mtolankhani wathu Sampanda Junior ali ndi nkhani yonse. Kunyumba zija umo mulemere. Chisoni chinapitirira kukuta anthu mu mzinda wa Blantyre pomwe Chitsonga ndi Muyawa amalowa m'manda la Mulungu. Chitsonga ndi Muyawa anamwalira Lachisanu ndi aluso ena atatu omwe analowa m'manda Loweruka. Kunali mwambo ku tchalichi la Assemblies kuChemusa, komwe olalikira komanso ndi onse oyankhula anaperekera umboni za luso lozama la Chisonga. Aluso ambiri anali nawo kumwambowu kumperekeza Chisonga, ndipo izi zinalinso chimozimozi kumwambo wa maliro wa Muyawa. Izi zinalinso chimozimozi ku HHI Cemetery komwe Chisonga ndi Muyawa alowa m'manda. Mizimu yawo iwuse mumtendere. Kampani ya Hero General Dealers yalimbikitsa makampani mdziko muno kuti aonjezere luso ndi ukatswiri pakamangidwe ka zinthu. Kampani yati izi zili ndi kuthekera kochepetsa kudalira katundu wakunja ndi kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu a mdziko muno. Mkulu wa kampani ya Hero Flavian ndiye wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amakhazikitsa sopo ochapira ndi osambira watsopano. Clever Mwale walemba ripoti. A Flavian ati sopo watsopanoyu ndi okhalitsa, otsika mtengo komanso ofikira zofuna za makasitomala ake, pomwe ati kampani yawo ikudziyika pa mpikisano ndi katundu yemwe amapangidwa kunja kwa dziko lino. Iwo anawonjezera kuti kampani yawo ikufuna kukweza chuma cha dziko lino popereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata. A Bizwick Ngunga anayankhula m'malo mwa Flavian. Ifeyo ngati kampani titakhala pansi taona kuti sopo amene wachulukira ndi wamayiko akunja, zimene zimapangisa ngati kuti ntchito ija tikuyipanga export. Tinakhala pansi ndikuganiza kuti tipange sopo wa powder. Ndi cholinga ngati kuti ndalama zizungulira mdziko momuno, komanso kuti zitha kuthandiza kupanga create ntchito mdziko lathu momuno. Wochita zisudzo Aliki Chipiliro Chauwa, yemwe amadziwika ndi dzina la Chipi, ndi kazembe wa kampaniyi, ndipo wati sopo watsopanoyo apititsa patsogolo ukhondo ndi kupewa matenda. Chipi wati iye ngati msangulutsi athandiza kuchemerera malondawa kugwiritsa ntchito njira zamakono monga masamba a mchezo. Masiku ano tili mu dziko la digital. Anthu ambiri akuona, anthu ambiri pano ali ndi mafoni, ma TV. So kwambiri pa nthawi iyi ndekuti tichinyamula kwambiri kudzera mmafoni, kuposta paliponse, kupereka awareness, tiziuza anthu. Pakhala zinthu zambiri zimene tizipereka kwa anthu achina sopo kumene kunena zonena kuti pamene tikupita kukhale zonena kuti sopo wabwera ndi chani, ndi moto. Sopo wa Nubia Glycerin Vanilla, yemwe ndi wogwirizana ndi matupi onse, akuonjezera pa sopo osiyanasiyana yemwe kampani ya Hero General Dealers yakhala ikupanga. Mbusa wa mpingo wa Thanthwe CCAP pansi pa sinodi ya Livingstonia, Barnet Zimba, walangiza Amalawi kuti asangalale moyenera, kunena kuti kulinso moyo chikatha chikondwerero cha nyuwere. Mbusa Zimba walankhula izi pamene mpingo wake umapereka katundu wa ndalama zokwana 600,000 kwacha ogwira ntchito komanso odwala omwe agonekedwa pa chipatala cha Mitundu m'boma la Lilongwe. Zambiri mlipoti ili la Clever Mwale. Pa ulendowu, mpingo wa Thanthwe CCAP motsogozedwa ndi mbusa Barnet Zimba anacheza ndi anthu osiyanasiyana omwe agonekedwa mzipinda za amuna, ana ndinso amayi oyembekezera. Azimba anati mnyengo ya chikondwereroyi anthu akumbukire za chikondi cha Mulungu ndipo apewe mchitidwe omwe ungaononge miyoyo yawo. Dziko la Malawi komanso ngati mipingo tikudutsa mnyengo ya chisangalalo, koma mwina kusangalala kwathu kumasiyana. Ena amapyola nazo miyeso kufikira kuti mwina kutaya ndi miyoyo yomwe, koma ifeyo ngati Akhristu tikuwalimbikitsa kuti asangalale ndithu, koma mwa discipline, monga mwa mwambo, mozigwira, kuti asafike pa mlingo wolowerera kufika pa level yoti mwina kutaya mioyo kapena kugwa m'mavuto chifukwa cha chisangalalo, ayi. A Cynthia Sefasi ndi mmodzi mwa ogwira ntchito pa chipatalachi ndipo anati thandizoli lithandiza kupititsa patsogolo ntchito za ukhondo. Thandizo omwe talandira kwambiri litithandizira ku infection prevention, chifukwa talandira zinthu monga sopo, mapelo okolopera. Zitithandizira kuti tikhale ndi environment ya clean nthawi zonse, yomwe izikhala zokuti sizitipasa matenda kapena kuthandizira kufalitsa matenda. Mmodzi mwa omwe apindula ndi thandizoli, Amagi Mayaka, anati alimbikitsika ndi Akhristu anzawo omwe anagawana nawo mawu a Mulungu. Ayi, ndi msangalalo kwambiri chifukwa mphatso zomwe talandira ndi za mitundu iwiri: mphatso ya mawu ochokera m'Baibulo komanso mphatso ya kuthupi yomwe ndi chakudya komanso sopo. Ayi, ine andilimbikitsa kwambiri komanso atikumbutsa kudziwa kuti nyengo inoyi timakumbukira kubadwa kwa Ambuye athu Yesu Khristu. So ndaona kuti sizinandiphonye, akha ngati inenso mawu auzimu andipeza ngakhale ndili mchipatala muno. Akuluakulu pa chipatala cha Mitundu ati pa tsiku lokondwerera kubadwa kwa Ambuye Yesu athandiza munthu mmodzi yemwe anachita ngozi, pomwe ana okwana 33 ndomwe abadwa. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Ripoti lasonyeza kuti dziko lino silikuchita bwino pa nkhani ya maufulu a anthu. Chiwerengero cha anthu omwe amalira mu nyengo ya Khrisimasi chaka chino chatsika. Nkhani zina, bungwe la Transporters Association of Malawi lapeza onyamula theka la chimanga chimene boma linagula mdziko la Zambia. Munali ndine Elvis Soloho. Club Junta, building better Africa.